ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. Тахана оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вай умматан, вай махкан къинхетам тӀебоссош Дала дина долуш долу бахьана ду шу, цхьа мутаӀелим кхиийча, цо Делан калам дӀадешча, цуьнан гулш йолуш йолу ял, цунна эшам боцуш, шуна и хьайогӀуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة». И Къуръан говза, нийса деша ма-деззара, деша а хууш, и дагахь хууш гуттар а лакхара ву. Вай махкахь хӀокху Делан каламаца болуш болу лерам, кхуьнан долуш долу сий, Ӏедалан барамехь коьртехь волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш волу иза, цхьа а шеко йоцуша, тахана вай замангахь болуш болчу, бусулба бу бохуш болчу паччахьашна юкъахь тахана хӀара Делан дин дезарна, хӀокху Къуръан сий дарна, тӀаккха кхунна хидмат дарна, кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала Шений, Шен элчанашний юкъахь геланча дина хир долуш долу малайкашца, Жабраил малайк ду, Ӏалайхиссалам. Оцеран даржехь кхана догӀу долчу къематдийнахь ялсаманехь церан даржехь хир ву бохург, валлахӀи, жима хӀума ма дац шуна, Дала вайх бина хилла болуш болу къинхетам бу. Уггар хьалхара центр ю яра, коранический центр. Иза уггар хьалхара хилар, цу хенахь бина болу болх шен хенахь бар бахьана долуша, цу хенахь дина долу хӀума шен хенахь леладар бахьана долуша хилла ду и. Веза сийлахь волчу Дала диканца бекхам бойла вай куьйгалхочун. Вай махкахь уггар тоьлла йолу хьафиз школаш ю. И хьафиз школаш яцахьара, Сайд-Хьусен-гӀар санна, Адам-гӀар санна, СалахӀ-гӀар санна, Малик-гӀар санна болу Ӏелам нахана болх бан меттиг яцахьара, уьш тӀеэцна а бацахьара, тахана кху дийне даьлла хир дацара вай гӀуллакх. Дала диканца бекхам бойла окху балха юкъахь къамел хьегначарна, дешица, кегийца, даьхница гӀо мел динчарна а Дала диканца бекхам бойла, веза сийлахь волчу Дала Къуръанна гӀуллакхчой дойла шу массо а. Тахана оха шуна дӀаделла Ӏилма, и вай шайхашкара хьаэцна Ӏилма а ду, йоккха ответственность ю иза, эцу хӀуманца аша къахьега дезара, и декхар шуна уже дӀакхаьчна шуна. Тахана Дала гарга вай декхар оха шуна дӀа а делла, и тхугахь долу декхар хӀинца шугахь ду шуна, хӀара Ӏилма, Къуръан Ӏилма дӀасадаржар, ша дӀасадаржадан ма-дезза, хӀунда аьлча кхуза хьадогӀучу ханна шайн ойла муха яра хаьа шуна, тахана чекхдевлча шайн ойла муха ю хаьа шуна. Шуна дӀабелларг боккха Ӏилман барам бу, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлларг: «وخاصته» ма аьлла цо, къаьстинарш ду шу аьлла. Эцу хӀуманна даиман ойла ян еза аша: со мила ву, со Къуръан ахьло ву, со къаьстинарг ву, дуьненан хӀума хуьлийла иза, нахана юкъара хӀума хуьлийла иза, муьлхачу агӀор иза хӀума далахь а, хьайна латташ долу декхар хьажа везаш ву хьо.